Adiu a totes, uèi que sèm dins lo Perigòrd e mai precisament a Periguers, me vau ensajar a l'aïkido. Ai rendètz-vos amb sénher Thomas Hirondelle que va nos explicar tot aquò. Anem, venètz amb ieu. An ja començat, donc anem ensajar de pas far tròp de bruch. Adiu, Thomas. Adiu, Sandra. Que vas? Quò vai? Ai vist qu'avètz ja començat. E ben, òc, venèm de començar aquí l'entraïnament que se passa dos còps per setmana o tres còps, quitament, perque lo dissabte tanben. E cossí apelan las personas que fan d'aïkido? L'apelam lo aikidoka. Quitament si per las femnas o solament per los òmes? Ò, per òme e femna, tot parièr. Vòi èsser una aikidoka. Un aikidoka, ò, qu'ei aquò. Plan, ben, me languissi de començar. Vau dins lo vestiari per poder me vestir. Ò, vai-li, vai-li, i a un veiquí que t'espèra. Ò, mercé plan. Un keikogi. I vau. Allez, venètz. Soi prèsta, ai butat lo vestit, pòdi començar l'entraïnament. Te cal esperar l'autorizacion dau mèstre aquí, que fai la, dau professor. Perdon, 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 lo sabiái pas. Ò, non cal pas dintrar coma aquò sus lo tatami, devi esperar que lo mèstre, lo sensei, m'autorize a dintrar. Es coma aquò que devi saludar lo sensei? Ò. Cossí se passa? Ò, una inclinason de la tèsta, eh. L'inclinason de la tèsta e lo braç, lo long del còs? Lo braç lo long dau còs. Coma aquò? Ò. Ah, sul tapís. E vos disi òc sensei o re? Pòdi anar? Mercés. Cossí comencem lo cors? Quand començam, saludam de januèlhs. Nos virem devèrs lo kamiza, lo kamiza ei la paret que pòrta la fòto dau fondator de l'aïkido, Morihei Ueshiba. Ueshiba, ò. E saludam lo kamiza. Coma aquò? Una man aquí remontada, una autra baissada, mas après i a pas d'òrdre. Ok. Fasèm. Coma aquò? Ò, coma aquò. Rei. Rei, qu'ei lo salut en japonés. Rei. E après, tornam saludar lo mèstre que vai far lo cors. E lo mèstre a pas de vestit diferent dels autres? Lo podèm pas... Non. Non. Lo podèm pas identificar. Prenèm la posicion de garda, anem dire. Ò. Ò, qu'ei un pè davant. Ò. Aquí. E après, trabalhar lo desplaçament, qu'ei plan important en aïkido, que s'apèla lo tai sabaki. Lo tai sabaki. Tai sabaki. Ò. Partent, lo pè qu'ei darrièr, aquí, part davant. Aquí. Cossí ne siás vengut a practicar l'aïkido? Ieu ai començat perque ai totjorn aimat practicar los espòrts de combat, los arts marciaus. Ère de cintura negra de judo. E siás tornat a la cintura blanca d'aïkido? E ben, ò, perque arrestí de practicar lo judo quand ère jòune e ai descubèrt un pauc per azard l'aïkido e que m'a plan, plan agradat. I a vertadièrament, fan atencion de pas se nafrar e de pas nafrar lo monde, qu'ei pas un art violent. Après, quand sèm prèstes, lo mèstre nos balha una situacion d'estudi e començam de trabalhar. Donc, technique Ikkyo Omote. Torna lo pè, la posicion. Òp, davali. Voilà, voilà. E me desequilibre. Torne montar. Alors, aquí, lo, voilà. E après, me va far davalar. Voilà. Ah. Qu'ei bon, qu'ei pas mau. Pausa la man, pausa la man aquí e la rolada. Situacion d'estudi, que pòt èsser la man aquí, o que pòt èsser un cotèu, o que pòt èsser un baston. Es ieu, i vau. Aquí, vau levar lo braç, entau, e te vau menar dins lo cercle. As comprés? Ah, non, ai pas comprés aquò. Bon, Samira, te sès plan defenduda jusca aura, mas anem veire si accèpta de relevar mon defí, qu'ei de far una sajuda devèrs l'avant, un ikkyo omote e un iriminage, tot quò-quí enchadenat, sens s'arrestar. D'acòrd? Òc. Donc, cal butar un pè en avant, las mans que s'agachan. Allez, allez. Lèu. Plan ben. Oh. Voilà. Donc, hop. Oh. Oh. Es aquò? Oui. Donc, ai relevat lo defí? Oh, mas i a mestièr de trabalhar. Me vau entrainar. Donc, anem ensajar lo baton. Cossí se ditz lo baton? Lo jo. Lo jo. Lo jo, qu'ei un baton que fai 1 mètre e 28 centimètres, qu'ei una arma tradicionala utilizada dins l'aïkido, com lo boken e lo tanto. Es pas de fèr. Tot ei de fusta, per ne pas se nafrar. Me senti plan, me senti tranquilla dins lo cap e dins lo còr. Mercé plan, Tomàs. Un plaser. Seràs totjorn la benvenguda a Perigús, au club d'aïkido de Perigús. E vaquí que l'emission tòca a sa fin. Espèri que avètz descobrit aquel art e qu'auretz l'enveja de l'ensajar. E doblidetz pas, un espòrt per totes e a cadun son espòrt. A lèu!